Puai he kan nei tuk lo tikah hin a fami tete in i thawk selaw ti khan kan i tim he minung tlawmte i sawm in khan kan tuahmi si. He cun atu bantukin puai a fa deuhmi tete he kan i nuam thiam he kan um thiam, pakhat le pakhat kan i kom thiam si cun puai nganpi kan tuah tik zongah khan zalong deuh tein kan i kom thiam hna le kan i thei thiam hna le timi ruahchannak he khan a fa ding kan tuah. Cun voikhatnak ah khan tukum ṭhiamṭhiam ah March thla khan a king kha cu listening party lawng kan tuah khawh i minung tlawm tein kan tuah ṭhiam, kan i nuam ngai. Atu zong hi Leicung Phung mini album hi minung tlawmte he te kan pakhat le pakhat i thei hna i i kom hna i kan i nuam ti hna le. Cun atutan ah hin pakhat simi cu Fiangfai Rock Band in Fiangfai Rock Band in hin hlasaknak zong kha kan tuah i Fiangfai Rock Band nih a kan bawmh. Cun a ka bawmtu he ID in Anna Biak Thung Bawi siseh, cun Ma Mural siseh, cun Atin Mung siseh, cun Reverend Dr. Chan Thawng Lian siseh, a kan bawmh. Cun pumpak pakhat cio hawi le kom nih khan thazaang in a kan bawmh cio i kan tuah khomi khi si. Cun kei ka ruahnak ah tu hi ka zawn hi a fa tiah ka ruah. Fa tiah ka ruah i minung 50 hin cun kan i ti tuk le ti khan ka ruah i mah tiah khan minung tlawm deuh tete kan i tom hna le kan ti. Atu hi kan tlawm deuh fawn i khuasik deuh mah ti khan i funtom deuh kha kan hau hna kan zapi tein khan. Cun atu a voihnihnak ka tuahmi Leicung Phung mini album hi zei si ti cun Hakha ah hin thla ka tuah i hramthawk tein thazaang a ka thawhtertu hi rock music lei ah thazaang a ka thawhtertu ku mi si. Tuzan zong ah guitar kan tumpiak ding si. Leicung Phung ah hin amah phanmi fung hnih aa tel. Music video zong khan nan zoh cang ko men la ka ti kha kua mi nih phanmi si. Cun dawtnak in album chung ah khan nan ngei ahcun dawtnak in timi kha amah phanmi thiam si. Cun music hi amah nih tum dihmi si. Amah nih tum dih, amah le keimah phone in khan tu he kan chuahmi si. Company fund kan ti le cu company fund in Halkha kokek nih Halkha Halkha i a ummi nih khuai kan tuahmi kha si. Hakha bak in kan ngeihmi thilri in a ṭhami thil kan chuah khawh ko timi kha kan i cuah duh fawn zong si. Kan chuahmi si. Cun tuzan ah hlasak a ka bawm ding i ka nau, keimah ka nau Rebecca le cun ka kawi Strof i kan tuahṭimi Van Biak Thi le cun Sniper in Solomon, cun Van Thi Sermon ding kan sak timi Van Thi, mah vial kha kan si. Kan thla cu a tawi te, kan hlasak ding zong hi a tlawm te. Mah ruangah khan in brand ah khan pakhat le pakhat bia i ruah law i kom ta hmasat u timi kha sau deuh pi kan i hngah nak kha si. Atu kan vun thawk cang le zei hlan dah thawk hnga? Kan ṭial phun sual lai kaw. Pitling cu zunni thlau limzau limzau kaw. Dawtmi kiangah zau in. Tutan nih kaa timmi he vai si Leicung Phung mini album release and mini concert ti si. He a biapi bik in ka tuah duhnak cu mini concert hi a fa tete he Halkha hin puai ngan pipi te hna kan tuah zongah hin a cheukhat cu kan kal lo, amah pui cu kan i sai lo hei ti bantuk khi kan hmang. Mah tikah khan cun puai kan ngeih ah hin kan buai pah lengmang tawn. Mah tikah khan keimah ka duh dan ahcun a fa tete in ti a fa tein minung 50 hei ti, minung 30 hei ti, 60 hei ti bantuk in khan a fa tete in mah pawl kha nuam tein kan tuah kan tuah hnu hnu ah khan puai nganpi kan tuah khawh te lai tiin khan ka tim le tuzan puai he tuahnak si. Cun ka album he a tlangtar he Leicung Phung ti si. Leicung Phung he kan thimnak he cover design kap mi ka kawi David Alexandria he siseh kan i ceih. A chung i hla a ummi pawl kha mah hla nih a huap dih. Cun cover design zong kha mah nih kha a huap tiin khan Leicung Phung tlangtar kan peknak si. Cun atu he atu Leicung Phung album he Halkha hin khuai tlawmpal kan chuah. Tuzan zong he tikhan kan chia a duhmi paoh lak cun duzat paoh pek cio in khan kan kal. He ramleng lei unau caah cun iTunes iTunes Spotify ah ka rak chia cun hlaphel zong pehtlaihnak ka ngeih khawh tawk cu rak phakter ka rak tim lai. Atu he ka buai cuahmah ve lio si ka lawm. Keimah ka duhnak ah cun Lai hla he thapek i thiam hna usih pakhat le pakhat nih Lai hla cun kei nih kaa tlaihmi cu Lai hla na dawt cu Lai miphun na dawt le na kilven a si tiah kaa tlaihmi si. Lai hla hi thapek zia i thiam hna usih pakhat le pakhat hlaphel kan chuah tik zongah hin chuah a fawi ti lo tampi kan tuar hnu ah kan chuah. Tikah khat lei in cun hlaphel cawk chan zong si ti lo ausan te kan ngei ti lo kan ti ko na ti thla ngeih chan cu si rih. Mah tikah hin Lai hla kan tuahmi hi thapek ze thiam hna usih. Kanmah le kanmah tha kan i pek lo ahcun miphun dang zong nih tahchunhnak ah Lai hla tha kan pek i YouTube ah kan view a tam tuk si ahcun miphun dang zong nih a kan zoh dan ah a sang deuh lai. Cun kan Lai hla zong ah an lung um deuh lai. He Laimi le Laimi he Lai hla he tha i pe thiam hna usih. Cun mino hna kan tuahmi ringawn hi upa hna zong nih tha kan pe u law kan ṭanpi cio u. Hlabia kan hla kan tuahmi cu pakhat a fiangmi cu ka nun chung paoh cu hla ka tuah chung paoh cu Lai ca le Lai hla cu an hmun ve. Ka lawm. Zeitin nang lawngin nang lawngin um kho maw nang lawng cu um kho ma la lo cu Chan chan ni ah hawi tampi na hlam lo maw Ziaza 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 ṭha le tangdor lungte lungthin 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 thiang le tangdor lungte kan um ahcun kan pawngkam thin zeizong te hi kan hawikom ṭha si hna. La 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 whoa. Ram chung ah te Sifah tleichan ti cu si hrimhrim lo. Pupa hna roven ding zong kai kaa tim lo. Roven ding cu chim lo. Kawl len chung cu ba man kawl ten. Kan rum lo nangmah bantuk e. Kan nih cu kan thiam lo nangmah bantuk e. Bak tu rak chua ta tak sau tak na ma ko mi bak a um lo mi sa lo sak mi bak khin na ma wa tak chak chak se na ma wa chak tu kai lo fi zong ma tai bak tai ta lai rap tin au sa na ma ro ta pi ok tam ni ta na ning zong zau khua. Kan nih cu kan pau lo nangmah bantuk e. Kan nih cu kan i to lo nangmah bantuk e.